Ölmediğine pişman edeceğim seni Tuğtekin. Doğduğun güne lanet edeceksin Tamut. Benim küçük kardeşimin yerine delice bir yiğit gelmiş derler. Güneşin doğduğu topraklardan battığı topraklara hepsine kafa tutup tepelemediği adam kalmamış. Yiğitlikte senin eline su dökemeyiz ağabey. Gel buraya. Gel hele. Babam kokarsın be kardeş. Halep'ten sonra sultanımızın yanında Moğollarla savaşmak için Erzurum'a geldik. Hepsini bilirim kardeşim. Senin Halep'te ettiklerini, tapınakçıları, Halime Sultanı, yakında emmi olacağımı, anamı, babamı beylik yükünü omuzladığını,